سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف وسبا ويكسب أبد الآمنين ودهر الداهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Dan yang keenam, bahwa engkau lihat pada orang itu akan alamat yang membawa kepada fasik, bukan alamat zalim. Jadi beda itulah ngaran fasik lawan zalim itu beda. Gawiannya nih. Zalim itu wad'u syai'i fi ghairi mahalli, definisinya yaitu meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya, itu disebut dengan zalim. Ya kafiyah ya anaknya untuk itu zalim karena. Jadi orang yang melihat pada orang itu akan alamat yang membawa kepada fasik. Ini kan masalah kita makan apa ngarannya, kayak orang-orang yang misalnya fasik nang usahanya atau yang berbuat zalim dia cukai ya pungutan dia ya kan hasilnya nih orang tahu ada mau ya kan pungutan liar pungli kita coba hasilnya jadi ya kan gawa kan bisa gitu kan apalagi belum puasa ya kalah kayak jadi benar ya kan maka bisa naik harganya ya kan muatan nih. Nah nang ali itu ya kan nang pungutan ini bukan apa abdi masyarakat nih. Iya yang tadi kasihan bener kunyuk nang rakyat ini niku kunyuk akannya kan kasih coba nang di sini kasih itu pulang kan kasihan bener ya kan. Deno sih mungkin anak kita larang pang sih nah gitu hasilnya itu nang kada baik ya kan hasilnya. Dan biasanya kita menggawiakan ampun orang tapi orang membayar itu pulang ya kan itu bisa ikhlasnya orang sudah apa-apa gitu. Kada ya kalau apalagi anggar dulu nyawa berapa memberi undana pokoknya punya itu tambus jangan bisa tambus juga banyak duitnya mentang-mentang. Nah jadi kasihan masyarakat apa yang kada berisi duit nih akhirnya nang kawa aja kita gol tadi nang kawa tambus orang berduit kasihan ya kan lah. Tapi setiap sesuatu ya kan ada jaga dasarnya mbah di dunia belinya menang karena coba kalau dia angit sesingotnya seperti ia melihat akan perempuan yang halal atau ajnabi atau ada ia kebanyakan memakan emas atau kain sutra atau meninggalkan sembahyang. Semuanya ini alamat fasik bukan alamat zalim. Nah ya kan jadi ada fasik ya kan memakai kain sutra kalau laki-laki kan boleh lah memakai emas pang diminin boleh ada boleh tapi lah mungkin kebanyakan ya kan sini udah sampai sini nah sini belum lagi di sini ya kan ada di betis pulang nah sini sudah ini sabak ya kan sampai gigi atau emas bisa nang itu bisa membawa kepada fasik bukan zalim jadi ada zalim itu kan lawan orangnya kan hubungannya nih. Dan alamat zalim itu seperti mencuri. Nah, ya kan? Menyontan zalim mana?
atau berjudi. Wah ini judinya kadang kayak bahari mah ya kalau lah. Bahari ingat mana judinya tuh? Kalau bahari judinya di Padang Gata. Ada wanita tampil polisi pada melaporkan bahaya kan bahari itu. Ingat benar lu lihat bahari itu. Judi kedua nih betampil benar. Masih anu juga masih apa? Asik wah ini ada kisahnya kalau main bola itu bertaruhan nyumpet siapa aja pokoknya nyumpet aja lirus kecil milam majam ayam naik beri tak di Padang Gateh beri apa saja saya polisi pukahannya ada gampangan dan merampas dan menganiaya akan harta orang dan barang sebagainya. Mbahnya kah? Ya perampok tuh ternyata kalau banyak nyataannya. Nah, lamun bahini pun tuh maling ngaranna. Sama gawian apa? Zalim ngaranna tadi. Nah, wajibnya mengembalikan apa yang diambilnya tadi. Wajib kok lawan siapa yang kita ambil tadi. Jadi hukumnya lamun dosa lawan makhluk tuh ya kan taubatnya menjadi 4 jadinya. Asalnya tinggi jadi 4 mengembalikan akan benda atau harta yang kita zalimi tadi. Atau minta maaf ya Allah yang kita zalimi tadi. Itu ada sedikit taubatnya. Ada gampangan. Maka jika engkau ketahui akan hartanya itu dapat daripada berniaga, artinya berusaha mencari nih, atau dapat daripada pusaka, anu namanya, harta warisan, atau harta dapat harta karun nih ya kan, atau daripada berbanding atau barang sebagian daripada usaha yang halal, maka hartanya halal tiada haram memakan daripada harta mereka. Jadi menyembah pedagang ya kan, nah, harta warisan itu halal aja bapak. Misalnya ini harta warisan ini aja nih, adanya bersalamatan nggak apa-apa. Ya kan? Nah, kecuali misalnya abahnya meninggal, waktu abahnya belum meninggal tuh kita tahu abahnya tuh gawian apa bandar narkoba misalnya, ya kan? Otomatis kan apa yang diwarisnya apa? Nah, sudah kada tahu kita kada bapak tidak haram memakannya tadi. Dan demikian lagi jikalau tiada engkau katakan halal mereka maka itu halal seperti yang dikata Imam. Nah, jadi lamun kita kada tahu, ya kan? Kita kada tahu nih, kada tahunya apa namanya usahanya atau apa ini ngarannya nggak tahu maka ujar Imam Ghazali kata bapak tapi manakala tahu kita jangan lagi dibuliki kan itu misalnya wa in kana amruhu majhulan indaka fahadza fihi nadharun ya kan lamunnya perkaranya itu kita kada tahu maka ini ujar sidin adalah ada perbandingan. Maka jika tiada engkau ketahui akan harta mereka dapat usaha yang haramkah atau dari usaha yang halalkah, maka masalah ini di dalam ada dua nazar. Hal-hal yang perlu diperhatikan kita. Alhamdulillah, halal kasih ini atau yang haram kan. Nah, maka dua di sini. Pertama karena alamat fasik itu terlebih dhaif daripada alamat zalim. Nah, jadi alamat fasik itu terlebih lemah daripada alamat zalim, ya kan? Karena kalau zalim tadi kan ambangannya kayak menyuntak, mengambil harta orang, ya kan? Nah, jadi kalaunya lebih lemah lagi sini daripada zalim itu tak kuat, ya kan? Kalau nya nama tadi namanya fasik karena ini kan orangnya kan orang tuh kada sembahyang makan ini kada boleh Imam Ghazali nih karena bisa mengadapakan hati kita
padahal usahanya apa aja misalnya Imam Ghazali lah orang ini cidin mau ambil nang ihtiyat lebih berhati-hati jika ada sembarangan cuman namun kayak kita ini jangan terlalu benar ya Allah kalau itih benar ya kan kalau pindah sasak ya jangan juga harus bayang misalnya sini kada puasa tapi di sarwani kita ya kalau nah makan naik tapi kalau orang mana kada bisa merasakan hati tadi karena itu perbuatan fasik tadi meninggalkan kewajiban nih diampurkinya pulang kitaan ya kah habang pulang ya ya bukan habang mata tetapi yang zahir pada sisiku bahwasanya harta mereka itu tiada haram karena zahir tangan orang Islam itu menunjukkan atas milik yang halal yaitu terlebih zahir daripada alamat yang menunjukkan atas haramnya. Jadi ya tapi kalau yang zalim tadi tak sedikitnya kan tak kuat kita daripada apa daripada fasik kan kada sembahyang kan fasik lah. Tapi kalau dalam kalau mencuri menyuntan tuh lebih kuat dulu daripada kada sembahyang. Nah, jadi Uya Sidin kalau menurut Sidin adalah bahwa harta mereka itu tiada haram karena lahir tangan orang Islam itu menunjuk atas milik yang halal yang terlebih lahir daripada alamat yang menunjukkan haramnya. Nah, tapi kalau orang yang lebih Sidin berhati-hati lagi kan mau juga kan itu alihnya. Jadi kalau kayak kita bapak ya karena itu urusan dia kan sembahyang. Jadi kalau mutasawuf ini itu mengadapkan hati kita. Syahdan apabila engkau ketahui akan sekalian yang tersebut itu maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Dan apabila dapat engkau akan harta yang halal maka hendaklah engkau simpankan cukupkan atas namakan yang halal itu sekira-kira jangan sangat kenyang. Yang halal pulang jangan terlalu kenyang kan pulang tuh deh. Karena apabila kekenyangan itu membaikkan awak kita kemudian melemahkan kita daripada beribadat yang mengantuk hanya gawian kekenyangan. Nah itu tak lalu beribadat ada kuasa hendak kau membanyakin dia pertama banyak halal dulu ya halal tapi dimakannya pulang jangan terlalu banyak. Nah makanan yang halal itu hasil daripada duit nang halal hasil daripada usaha nang halal tadi usaha nang halal daripada modal nang halal asalnya. Jadi menghasilkan makanan yang halal itu nyaman dimakan dan menjadi penarang hati kita. Nah, jadi kenapa jadi pinang kadap, ya hati pinang model kulir, beribadat kemungkinan yang kita makan nang kadap baik ya karena tapi juga mulai artinya kan ada sampai hari kiamat di sini ada aja nang halal ada yang takutan ya kan ada aja nang halal tuh ada aja. Halal pulang jangan kalau pulang tuh apalagi namanya kita anak kita kan supaya pintar tuh kan yang terlalu kenyangnya. Apabila kekenyangan nih tertutup nih otak nih lalu kan ketika masuk ilmu tadi lalu jadi kita dilajari ngurus ngang ada paham kan bang akibatnya tapi lamunnya makannya tuh diatur tadi yang terlalu gancang benar ya kan. Nah diantaranya pulang usahanya supaya pintar anaknya apa ngarannya yang dimakan tadi halal ya kan. Jangan terlalu banyak pulang kalau orang kampung orang Alabi itu ujar kisah ya ketujuh makan apa entalo itik nang kuningnya bagus itu mencerdaskan otak. Kita halo nang jadi gubernur ya kan Sungai Beledaan
Padahal orang Banjar itu pangulir. Dada orang Banjar itu aja, ya kan? Udah Arifin orang mana? Nah, Sahabirin orang mana? Nah, udah sungai lah. Nah, lain. Guru-guru kita Pak. Ada seluruh sungai banyak. Artinya lah. Jadi orang itu dasarnya dasar pintar, otaknya jernih, ya kan? Sekolah kalau kemana ke sana ke luar negeri gitu. Nah, karena tadi antaranya makanannya halal tadi. Lalu kawannya memahami ilmu. Karena halal, tapi lamunnya nang haram, ya kan? Yang jalan tadi. Saya ulus sumpah, saya ulus sudah aja. Sarik nang ulun ya Allah. Awas nyuna merajari nyawa nih, pembebel bener. Supaha, sutaha aja ngulun. Terus terangnya aja sih dan sutaha atau mintuha unda, ya kan? Yang ampihi belajarnya kan, yak unda jadi nyawa. Sarik. Supaya jangan supaya otaknya jernih pertamanya menuntut ilmu jangan kekenyangan lalu ilmu itu mau masuk nah lakas pintar tapi jangan kada makan jangan kada makan ya kan? Jangan kada makan karena mah pian kada makan tapi jangan gencang apalagi pecahan piring ya kan? Nah itu kiatnya ya. Itu tuh supaya kayak kita pengajian ya kan? Supaya kawal memaham kan makan tetap kayak orang juga makan cuma jangan terlalu banyak karena ada kawal anu kina karena kita kekanyangan itu bang tuh ya kan? Aduh mau masuk itu mau kena ya ngangang aja tuh. Karena sangat kenyang itu mengeraskan akan hati dan membinasakan akan dihin, yakni mengurangkan akan faham. Dan membatalkan akan hafaz dan memberatkan anggota daripada berbuat ibadat daripada menuntut ilmu. Ada paham. Ya nanganga tadi ya kan kada paham tadi nang di sambil guring ya kalau lah sambil guringnya sambil guringnya lalu nampak kada masuk tadi di otak ya kan dan daripada menuntut ilmu dan membawa kepada segan pada mutalaah kita ya kan jangan kayak orang sekolah lah ya kan bukai kitab bukai guru kan membaca minta guru sambil guru tontong membaca tontong duinya guring itu di Darussalam ya teman-teman nubuannya ya kan kali murid karo jadi tuan guruhan di mana lah misalnya kekuatan doa gurunya ya Allah jadikan murid ulun padahal muridnya murid kayak ngehel disambut ya kan kenapa menangnya kan panjangan itulah itu tuh kekuatan daripada Datuk Kashful Anwar ya antaranya kan menyuruh nang barang aja kok ada artinya nang nyata kita kadang-kadang melihat yang secara zahirnya itu biasa aja tapi sekali beli kampung harum itu akan orang banyak misi murid kan antik kalau lah apa mun gurunya nah tengah malam namun doakan ya Allah murid ulun jangan berarti ada kabulnya kan lah tengah malam kena timuran ilmu nang dirajanakan guru tadi padahal waktu belajarnya kada paham tak membaca mutalaah kitab tuh ya kan udah tahu pahaman karena doa daripada guru
guru tadi nanti dia kadang alih ya ya kan mungkin amarnya kada memuji membanggakan karena dasar kenyataan ya kan jadi kita kada terpengaruh kada pesantren nang anu kada dasar sudah terbukti nang guru-guru nang kenal tadi dasar karena apa karena doa si pada Tuhan tadi doa pendiri karena sini kan mati sini hidupnya melihat ulang nah mendoakan nang murid-murid tadi dan lagi bahwasanya sangat kenyang itu menggerakkan akan syahwat kepada perempuan dan menolongi akan tentara iblis ubagar so anang karena kekenyangan lalu menambah syahwat tadi ya kan lalu model hendak kata Rasulullah on bini nih hanya tuntung hendak pulang di bini karena kekenyangan 6 jam pulang baginya iya ya kan pas karas dan sangat kenyang daripada yang hal itu permulaan dari segala kejahatan yakni membawa kepada berbuat kejahatan maka betapa lagi memakan daripada yang halalnya inilah apalagi kita yang haram sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata min haramin benar aula bihi rawahu Tirmidzi wal Iraqi. Artinya tiap-tiap daging yang tumbuh daripada memakan yang haram maka api neraka terlebih aula dengan dia. Haram darah daging ya kan. Lalu kita meminta lawan Allah Taala ya kan akan rizkan halalan thayyiban ya kan minta doanya Allahumma rizqan halalan thayyiban wasi'an diluasakan pula rezeki kita halalnya nang thayyib pulang ya Allah kayak itu tak dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala wal ibadah wal ilmu ma'aklil haram kal bina'i ala sarjin artinya ibadat dan ilmu serta memakan akan yang haram itu seperti membuat rumah di perhimpunan kotoran sama jadi membangun rumah tapi dihiganya apa sapi banyak ibadat dan ilmu tapi memakan yang haram nah itu kalau kita disuruh mencari nang halal ya Allah nang halal tuh kadang-kadang terlapah mencarinya ya kan itu pasti sudah makanya orang banyak nang jalan apa jalan menerobos anak lakas sugih tapi dengan cara nang haram namanya meniti nang model nang itu memang lapah memang lapah tapi apa tapi halal dimakannya nyaman mana tapah ya orang makan begawi tapi hasilnya gajinya halal daripada misalnya menyuntan banyak bang kuliahan yang rasa menyuntan tuh orang misalnya betas seneng bawa duit misalnya kita ambil misalnya duitnya tuh 2 juta kan misalnya langsung nyaman banyak tapi pengguna sakit di dunia gini kita nggak pengetahuan ya langsung disekolahkan orang di sana bang dipukuli orang juga belum lagi di sana dikubur dipukuli orang juga nah nyaman bang dunianya nyaman jadi jangan terpengaruh dengan kenikmatan orang mau nyamannya sih di dunia jangan benar itu dulu halal garang juga ya halal misalnya halal juga tetap enak ya kan halal hisabun wa haram iqabun halalnya tetap dihisab Allah
nang haramnya menjadi siksaan. Lalu pertanyaan, Rasulullah kan sesudah Sidin kawin lawan Siti Khadijah kan dapat banyak harta kan diserahkan Siti Khadijah lawan Rasulullah nih. Imbah gitu Bang, imbah selesai Sidin kembali kayak biasa juga, hidup sederhana. Karena harta nang ini tadi untuk kepentingan dakwah Nabi. Habis untung ya kan Sidin kawin dengan Siti Aisyah biasa aja tapi hidup Sidin sampai mati. Ya kan sampai nang Sidin kada makan kan. Artinya ini nang harta nang perolehan dari zakat. Jadi ya kan murni untuk apa? Untuk agama digunakan Sidin kada untuk pribadi kada. Nah lalu Mbah meninggal Siti Khadijah kan Sidin kawin ya kan apa ngarannya bini Sidin banyak Siti Aisyah. Nah situ Sidin nanti meniti hidup kada nang model nang gambar mewah. Jadi lamun kita melihat ada ulama ya kan Sidin ya kan anu duit banyak misalnya kayak Udin ya kan banyak Sidin. Nah kenapa jadi ulama? Karena ulama itu memang harus kayak itu. Kalau tidak kena ya sambat orang bercari duit berdakwah lah ya kan. Jadi kan kada ada niat maanya untuk mencari duit kada sini berduit aja. Biar misalnya ada amploki orang kada apa-apa betul bisa misalnya pian kurang beruntung misalnya itu apa ya memang misalnya main nyari kan bukan tujuan tapi malah nyari umat Nabi Muhammad ya kan. Jadi Islam itu lebih kuat apabila artinya orang alim tadi berduit ya kan. Kalau kau mengarahkan apa? Arahkan harta duit tadi untuk ibadat tadi majelis taklim dan lain sebagainya. Tapi ada susah misalnya susah kemungkinan besarnya ada tujuan karena jadi mau duit aja kan apa kada diberi orang misalnya kan apa karena kita tujuan kita bukan untuk mencari apa mencari harta tadi kada. Nah karena sambungannya lah adapun faraj maka engkau peliharakan akan dia daripada tiap-tiap yang diharamkan Allah Ta'ala. Dan tadi ke situ kemana nih warna sakti tadi kan hujan pulang harinya ya kan entah halal minta ridho. Mudah-mudahan ada barakah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Rabbana ya karim, Rabbana ya rahman, Rabbana ya rahim. Rabbana ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna ya arhamar rahimin. Nas'aluka at-taubah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah subhanahu wa ta'ala amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.